Noma yini, noma yini, noma yini. Yeah, we do it again, we do it again, we do it. Piano lase game, piano lase game, piano lase game. Obvious, DJ Squash Machuza steering the radio. Sibuyile, the Machuza generation. Sazojiva swethe kuze kube mnandi ngalento. Eh, phosa yami yafo sinenkinga la phosa yami manje. Kabani kodwa? Ah, phosa yami yafo kodwa kuyongithethe mhlupho phosa yami konekani. Oh, ukuyohlanya lo mhlupho yini noma uphethe grand song. Ah, phosa yami kwamele kubambe kahle phosa yami kwamele ngomhluphe. Phela uyabona ngathi ngiyamhlukubeta tongifaka emajele kahle kuwe noma singahamba yabo siye noma ngoba tokutshela ukuthi loya ichere yami kuphela and ngiphethe grand nasemzimba yazi. Nami yaqava lokho phosa yami sharp. Hey mama somphatha bed so awuthi yaphethe lokho. Awuthi mina ngiphathi ichere kwami phela loya ngichere wami ngiyamthanda plus ina sis. Eh na uyakena awuthi nkosi mina kusi awuthi dlama. Ah, mara akufanele impilo leyo. Sure, yabo wena ngathi awujambuke bambala. Ngiyakuthemba awuthi. Ah, sure, awujambuke. Athi yathi endlini awuthi yabo. Okay, hayi nami ngisatshekela lo munye, ayizobonana awuthi. Izolunga. Ulawula. Hello. Yebo. Uku. Angisendleleni ngiza kutobona wena. Okay, buke sheshisa ngila sitolo, nyalo phangisa. Okay, ngiyaphangisa. Yeah. Sure. Ngathi sukisela 30 minutes yonke lapho. Uyintani? Senohlala ekutheni kahle kahle nangikumele imali ngikunikela le mali ngikunikela ukuthi ugibele nawutakile. Singaze ngigibele khona lapho. So okay, it's fine. Okay, it's fine. Kahle kahle sewonke lo muntu awathi inzaba yami nawo ukuthi kahle kahle ngikuphatha kanjani ukuthi kwente njani. Hamba utshela wonke lo muntu wena mphakathini ukuthi mina ngikwentani. Sengitshele bani mina nyalo? Utshele bani? Ngeke awuthi amanye amanye ngibude ukuthi mina ngikuphethe njani kuwena. Ungijwayela kabi kahle kahle No, wena. uyakwazi, Ungijwayela abantu bahlala kabi. bakhuluma. Bantu bahlala bakhuluma yini ungijwayela kabi wena. Wena ungijwayela kabi wena. Ufuna ngenteni Wena ngani? ungijwayela kabi wena. Mina sengigciniwe nguye angithi Uthi uthiniwe ngami kahle kahle usho ukuthini awuthi uthiniwe ngami. wena. ngigciniwe mina kuhlala ngivuka ihlathi ngawe. Uvuka ihlathi, uvuka ihlathi mina. Ngigciniwe mina ngizwa Eweni, eweni. Ngigciniwe. Ungijwayela kabi lo. Usa eh? Sas, abuye la lo shit. Ekutokubamba la kubamba khona ngeke ungithande ngiyakutshela. Ngeke ungithande. Ubohamba kahle uvalelise kwazi ngenzeka uphinde ubuye hamba kahle yeah. Ubohamba kahle uvalelise kwazi ngenzeka uphinde ubuye hamba kahle yeah. Ungangishayi. Yabo njengoba mfana ekuhluphethe lo ya. Awafika la kimi. Ngiyakukhombisa okho Sodoma noGomora yabo. Afana kufuna njengathi yabo. Aphatha kahle uma ilobhonda so. Awusira ngakho yonke umhlaba nje ngiyafuna kuyakhona. Beka kimi lo. Ungiyafika washo njalo. Hayi. Mina akulena ukulwela kuwe yabo. Oshira bafana njengawe. Unabo baphathiwe kahle so. Ukoshela njalo. Sisa kovaselina so. Bayobuka mina ngana. Mina phela ngisengagcwele kuba asiqale sigcwele ngiqala. Ah, lokho kusebenza. Umfana uphatha kabi loya. Umfana leya ngeke uya uzakuthola nje. Akuthekela kubo. Mina lapho qinisile azange ngifuna ukuthi sigcwele. La amakhanya apho. Nation Master yasemzini. Emagama akho nguwini nguNosipho. Nasihlangana wathi emagama. Nawungathi wena. Utoke next time Sunday. Ishona ngwana madala kuye mo black angisho sibadala dala senza lento manje le ingane zikadawa ziyakhala. But it was time I exposed the phansi lengiyilo pop on the action, yes. Yawule athi. Ivana nomshana wakho. Eh, manje ngesikhotheni futhi. Uyashaya futhi manje konke. Asiyena, sifona mfiya. Hayi mntana sasami into eyini le ngaka abangizali basesikhotheni siyakhula. Hawu lutho malume, kodwa umuntu longihluphayo ungiphethe kahle impela. Manje kuqhamole yenze kuqala ukuthi ala kimi ukuthi oyimfana kushake. Unamanga kabi loyo. Mina ungiphethe kahle shame ngikude nje. Vela akuthinza thinza malume. Akangithinzi nakancane. Eh ngivela kahle, nawe umuntu. uyayibona. Malume. Mina makathi ngithenga ibox yakhe esitolo. Eish. Ngomile malume. Yini malume? Ngobe netshintsha malume. Kulungile. Bangise phela. Eh muntu ungathi ulehlahla la mje wena. Unenkinga ngani? Eh kulehlahla man. Uphethe le mali letha la mali. Hey hey. Letha la. Ngeke nguwe ngeke. Bengikudiza wena ngikunika 1000 rand ngelanga ngumtshele wena nga 100 rand. Isashort ngaba kuya ngami ngaba ngikuthatha nalesiketi. Letha le phone. Letha hey letha le phone. Letha le phone. Hey. Ngeke. Buke abotshela noma ngibale ekhaya ngisub next. Yabona le ndakho uzogcina. Hey. Uzogcina. Qhubeka uyende uzogcina. Ehlahla mina. Qhubeka. Shit. Eh mshana kade ngilindile mshana eish malume womile Malume. mshana. Malume sekuvelele enye inkinga. Yabona lo mfana sengigciniwe ngabe uyangihlubeda malume. Esikhotheni futhi. Uyangihlubeda malume mina ngithiniwe ngeke. Hawu. Uthi usenale mali malume mina kusekumele ngene. Mali yami futhi. Malume ngikutshele shame. Ngithiniwe ngulo mfana mina ngithiniwe. Shona. Hawu usemntu mfana ngahlukubethu mshana. Ah malume ah. Uko mfana simyela simyela simyela. Asabe malume. Simyela. Elo mfana. Ilanga nayo imali kuzamile kwela bambanyana kuzolo lapha uyaphela yabona ngiva ngathi ngome nengadi nyana mani umphimbo wami ngathi uyaphezanyana sibani uyakhohlwa ukuthi thina sibuya ngale phesheya kolwandle asesibomele usukume kona phethu kude lato simisa mani uyaphela. Hola, hola, nomzala. Abadala, nomzala. Hola, hola. Malume. Hawu, hawu, latshela wabalungu wakho. Naze futhi, naze futhi. Balaze bonke, balaze bonke, batshele ukuthi bafuna bonke bamndeni. Wena ungene next. Mina ngohlala ngingimi. Kwa akelo. Kweya lesi. Abafana laba malume. Eish. Oh, Diangsa, Diangsa. Ah, ayinadinga mna. Malume ngithi. Ngicela ungiyekele, ngiyekele. Ngiyekele. Ngiyekeleni, ngiyekeleni. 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 Mfana wami, mfana wami uyafana. Yo. Awusazami bafana, man, ngizonibulala nina. Bafana ngabhuka, bafana. Sorry. Siphuma sesitosana, sishela ngemali, sikhruva ngesikhulu.